although mga kabrigada, ada iton mga, disadvantages, no? Hining nga programa because, number one, pwede yan mag-violate iton human rights. Yes. Hiton kada individual, kada pamilya nga matitsempuhan, hindi nga pagtaga OPLAN Katok. Yes, nga ang panuyo is maupay. But sa ring pa man naton, diri malilikayan ang pera nga mga pagkabaraka. So para ito naton in layman's term gihapon, kung ano ini nga OPLAN Katok, itong term is katok. So may mabisita, no? Mabisita nga kapulisan, kada iton iyong mga lugar, kada ito syempre, particular itong barangay, specific nga balay. So pagkakami adhera ditohin na pag-gather hin informasyon, mga detalye, pwede gahapon magkamay ada, actually partner, hin pag-aresto. If ever may adhera nakita nga something nga pwede maging ground nira pag-aresto, and that mga kabrigada nga masaring ito naton mga netizens, which is valid naman, nga pwede magkamay ada in pagbayular, no? Definitely. Nga mga katungod. Yes, partner. So amin ito magkakaragsin yun ito naton mga netizens.